Zaman-zaman ekende, evel zaman ekende, develer dellâl ekende, qarılğaç qadı ekende, gögercin mazin ekende, ayuv bekçi ekende, ve böyle de devam ete. Mına sizge bir taqmaq, masalımnı diñlep baq. Masal, aslında, halq icadınıñ eñ sevimli ve er vaqıt aktual olğan janrlarından biridir. Onıñ içün biz de öz oquyıcılarımıznı quvandırmağa istedik ve böyle Zaman-zaman ekende adlı yañı masal cıyıntığını çıqardıq. Tercime etilgen masallar arasında saylağanda qolay süjetli, yengil tilnen yazılğan masallarnı saylamağa tırıştıq. Kitap, eñ evelâ, acayip resimlernen, bizim istidatlı ressamımız Zera hanım Akimovanıñ altın qaleminen yapılğan ve süslengen, yaraştırılğan ve bu yerde körmek mümkün halq, çeşit dünya halq masallarınıñ olarğa has olğan çizgileri aks etilgen. Kitabımız 40 masaldan ibaret. Şu masallar arasında qırımtatar halq masalları, müellif masalları, dünya halq masalları bar. Masallarımız qısqa, yengil ve eñ esası da terbiyeviy mananı taşığan masallardır. Ve biz pek ümüt etemiz ki, ana-babalar, bitalar, qarbabalar öz torunlarını, balaçıqlarını yanına alıp, yuqlamazdan evel bu masallarnı oqup, güzel vaqıt keçirerler ve ana tilimizge sevgi aşlarlar. Eñ yaqın zamanda kitaplarımıznı Wildberrieste satın almaq mümkün olacaq. Taqip etiñiz!